Assalamu alaikum dear students of class 9th. We are studying work, energy and power. Till date we have studied in energy, different forms of energy, kinetic energy, potential energy, light energy, electric heat, etc. These are the different forms of energy. Today straight we shall study how to derive a formula for kinetic energy. Kinetic is the formula for kinetic. 1 is equal to 1 by 2 mv square. K is equal to 1 by 2 mv square. Today we shall derive. As cross derive your formula. Kinetic energy of a body moving with some velocity is equal to 1 by 2 mv square. Cross derive. Dear students, the kinetic energy of a moving body is measured by the amount of work it can do before coming to rest. क्योंकि in the kinetic energy गई ये कहाँ body move आसान गसान छे kinetic energy यह measure करना ये moving body एमिच velocity या ये moving body कचा काम हे करित तीतस कालस stop गस energy possessed by body due to its motion is called kinetic energy. Kinetic energy करान छे measure ये युतान ये पकान छे ये motion मज गाड़ी छे युतान ये motion मज काते body छे काते body छे स कचा काम हे करित तीतस कालस पकान छे पत तीतस कालस rest मज युता तमिस यतनस तमिस initial final velocity 0 बन. Suppose a body such as a ball of mass m, a body such as a ball, circular ball of mass m, small m, and moving with a velocity v, small v, is at position A. H body, mass m, position A, velocity v. Emuc mass m is at position A, yat position per, emuc mass m, H is body. When she pakan let it enter into medium m. चूँकि यह पको एयरस मज पकान बाल चूँकि अस फानो आबस मज यह पकान सुद एयरस मज मीडियम अमिस एयर m यपरी पकान यम मज हवा मज पकान such as air which opposes the motion of the body on a constant force with a constant force of s. जिस पर यह body हवास मज पकान चूँकि हवा अपोज कर अत फोर्स हवा अपोजिंग फोर्स यथ फोर्स ऑफ फ्रिक्शन वन या फ्रिक्शन ऑफ एयर वन सह अत कुन वेलोसिटी सत कुन फोर्स सत वापस अपोज करान पत एज अ रिजल्ट तेल क्या गस of opposing force the body will be constantly retarded and it will come to rest at position B. इस पर इस बॉल गर तो लगो टाइम वात यह बॉडी यह बॉल यह स्टॉप क्या अत एयर कंटिन्यू स्टॉप करा एयर अपोज फोर्स करा यह गस कुन एट पोजिशन B रकी अगर तो आम फोर्स मज कह बॉडी त्रुन कुन नत कुन पोजिशन पे सह रकान आल्दो अगर एयरस मज तत गस स्टॉप पत इस पर अगर जमीन पे बॉल वनस त्रो यह पकान अत चलो वनस जमीन फ्रिक्शन या एयरच फ्रिक्शन या दुशवन फ्रिक्शन या एयर मज अकिस पोजिशन पे वात ये अपोजिंग फोर्स अत रिटार्ड क्या गो अमिच वेलोसिटी कर कम डेक्सेलरेट कर टाइम वात ये बॉडी कर स्टॉप ये पोजिशन बीस पे गस स्टॉप तीस कालस डिस्टेंस s कवर कर्म से यम हसा कर डिस्टेंस s कवर become 0 in going through the distance s against the opposing force f the body has done some work. This work is done as given by yet pe yota position a pe position pe force f ch opposite kara ita karim distance medium m yota s this after some time you at position b after covering a distance of s it has done some work. This work is given done. ये कत पे work is equal to force इस तो पर work is equal to force into distance. W is equal to F into S इस काल एम ऐसा करके work होता है. So W is equal to F into S इस work formula ते चे. At position B the body is at rest. B इस पर क्या गई ये body गई stop. That is it has no motion on or and no kind. चूँकि यम जाय छनत motion है तेल छन kinetic energy ती कि क्या kinetic energy तथी body यह मोशन आन मोशन की यह पकान कुन वेलोसिटी सान कि रेस्ट कर इसलिए अत काइनेटिक एनर्जी कहीं. This means all the kinetic energy of the body has been used up in doing work W, so the kinetic energy must be equal to the work. चूँकि तम मतलब इस kinetic energy ते सह गमज इस्तेमाल अम क्या काम कर्म यम काम फिलहाल डिस्टेंस कवर कर्म यह सारी kinetic energy गमज used up in that process तो क्या वर्क W कर्म kinetic energy W is equal force into
काइनेटिक एनर्जी या वर्क वर्क और काइनेटिक एनर्जी चूँकि वर्क गम सारी काइनेटिक एनर्जी कम अम कर्म WRKE is equal to F into S. If a body has an initial velocity, agar initial velocity small v and final velocity go this capital V, acceleration क्या है A, body should पता initial velocity गई small v, final velocity capital V, acceleration गई A and travel as a distance S distance ये उतना कोड आग distance करें cover यात S वना छे then according to third equation of motion third equation क्या है वना v square is equal to v square plus 2 ये basically v square minus u square is equal to 2s initial velocity is it v square minus u square is equal to 2as तमी मज derive कोरमत निम बला v इम कोरमत एक हाथ योगन एक v square minus u square is equal to s चूँकि initial velocity ये क्या initial velocity ये initial velocity निम कोरमत निम डाल v लगोमस बेचन मसले कि तब बन v square minus v square यानी final velocity minus small v is equal to 2as arrange कोरमत v square निम जो u square plus 2as यम u बदल initial velocity तब गो v square plus 2s यम जाय v square plus 2as. In the above example we have initial velocity of body क्या small v suppose ऐसे गोने पता final velocity of body v उस पर 0 गई body यम जाय क्या मज acceleration क्या minus ही चूँकि acceleration retard गसा इमिश opposite force of air उस stop कर finally करा acceleration इमिश कम करा कम finally गसा stop the distance traveled क्या कर इमिश बे वन ब initial velocity इमिश v उस वना suppose its initial velocity small v final velocity v उस पर 0 इमिश गसा acceleration minus retardation गसा distance इम travel करमस s now putting this value in the above यम value करो इस वगैरह final velocity क्या 0 square is equal to initial velocity v square minus 2as ये माइनस कटा चूँकि a छ माइनस तवे बनी सोरी माइनस एक a माइनस ये बनी सोरी माइनस 2as v square is equal to 2as ये हकोन योर नित ये गो योर ये बनी v square is equal to 2as v square is equal to 2as नमन बेसिकली रेयर ये नमन निम साइड तो पत यम साइन गो चेंज बनिया प्लस फ्रॉम न्यूटन सेकंड लॉ ऑफ मोशन तत क्या वन फोर्स इज इक्वल मास इनटू एक्सेलरेशन force in this form of force is mass into acceleration a क्या गो f divided by m now putting the value of acceleration a in equation 2 acceleration a को लगाओ या 2 उसमें ये क्या बन v square is equal to 2 into f into s divided by m ये को लगाओ ऐसे वैल्यू ये लगाओ ऐसे equation 2 उसमें Mr. 2 a is क्या f divided by m 2 into f divided by m into s यतनस ये कर a divided by f a is equal to f divided by m so यतमस कोरमत f into s is equal to v square divided by m into m divided by 2 f into s is equal to v square ठीक divide into m cross ये वो 2 वोल योर divided by 2 f into s ये 2 कड़ोन योर 1 by 2 सो गति में चूँकि अगर इक्वेशन इस multiple 1 6 2 और योर कट नेबर 1 by 2 is equal to mv square f into s is equal to 1 by 2 mv square ये है ये relation यो kinetic energy f s 1 by 2 mv square thus a body of mass m and moving with a velocity of v has a capacity to do work is equal equal to work है करें ये f यानी k is equal to 1 by 2 mv square mv square यीस काल से रेस्टस मज ये गो इचा वर्क है कि ये करे 1 by 2 mv square या पता से तो ये लिखित ये उस f ये गो f into s क्या काइनेटिक एनर्जी ke is equal to 1 by 2 mv square वो आग बॉडी है इचा 1 by 2 mv square बराबर करे तीस काल रेस्टस मज होप यू हैव अंडरस्टैंड इट